Aallakaatitassiaq aallakaatinneqalerpoq Stark, L Plus, Nukissiorfiit aammalu Hotel Arctic suleqatigalugit. Isiginnaartut tamassi Ilulissaninngaanniit takanna aallakaatilerparput, isiginnaarluarisi. Ukunani aallakaatitassatsinni Kalaallit Nunatsinni nerisassiassaatigut peqqinnartorsuit qanoq sassaalliutigineqartarnersut aammalu assigiinngitsutigut qanoq akoorneqartarnersut isiginnaartarsinnaajumaarpasi. Aamma pingaartumik naggataatigut tamakkua piareersakkat qanoq mamaqassanersut ussertartussaagatsigit aamma qilanaaraarput. Neriuppugullu ilissi isiginnaartut aamma isumassarsiorfigilluarumaarisi taamatut kalaaliminiutitta tamarulliorlugit assigiinngitsutigut suliarineqartarnerat aamma ilinniarfigilaarlutigu. Maani Ilulissani timersuannerpaaq ingerlanneqartoq tassaavoq isikkamik arsarneq. Illup iluani futsalimik arsarneq kiisalu silami isikkamik arsarneq nalinginnaasoq annertoorujussuarmik ingerlanneqarpoq. Meeqqaninngaanniit utoqqasaanut arnallu. Taassuma saniatigut timersuutit ingerlanneqarput assammik arsarnerit badmintoni aasakkullu silami arsarnerit annertoorujussuarmik ingerlanneqartarput. Pujorsuisorluni arpannerit nalinginnaasut taavalu aamma asimi arpalluni unammiartitsinerit assigiinngitsut ingerlanneqartarput. Timersoqatigiiffiit Ilulissani atuuttut tassaapput Timersoqatigiiffik Nagdlunguaq kiisalu I-69, taakkua isikkamik arsarnermik annertuumik ingerlatsisuupput. Taavalu håndboldimik aamma ingerlatsisuullutik. Taava IVK volleyballertartut, JBF badmintonertitsisartoq, ISP aasaanerani arpatsitsilluni ukiuunerani sisorartitsilluni timersortitsisarpoq. Taava IOG taannaavoq orienteringsløbertitsisartoq. Ullumikkut ingasussarput ateqarpoq Rigmor Villadsen. Tamaani Ilulissarmiuuvoq Qaasuitsup Kommuniani atorfeqarluni. Peroriartorsimavoq piniartukkunni aalisartukkunnilu. Sungiusimalluarlugu nerisassanik pilineq, katersineq, asiarneq assigisaallu. Pissangangaarpullu aamma suliukkumaarneraatigut. Rigmor Villadsen, 42-nik ukiulik, Ilulissani inunngorpoq, angajoqqaaralugit Lina Bum Nathanielsen aamma Niels Nathanielsen. Rigmor ueqarpoq Johan Frederik Villadsen, marlunnillu qitornaqarput ernerat Taatsiaq paniallu Pilla. Qaatuppungali anaanaga ingasuaannartoq, ataataga aalisartuulluni piniartuugami, tassa tikikkuni inuit nalunngisat neriartoqusuaannarpaat, ullormaat pingasut sisamariat ingasarput. Tassanngaanniit aallaaveqartippara massakkumut suli uanga inganeq, pilineq, taakkuninngaanneersorivara. Taava kalaalimerngit qanoq atortigivigit? Meeraaninni kalaaliminertortorujuuvugut, kisianni inuusuttuunerma nalaani soorunami immaqa silarsuarmioqatigiinneq nerisassat taakku ingerlattarput. Kisianni massakkut immaqa ukioqqortusiartorninni kalaalimernga atortorujussuuagut pilinerlu. Qanoq illit pillernissannut qanoq piareersaateqartarpit, soorlu nalunngilagut massakkut ilaanni kaffisoriartoraangatta ila kalaaliminerpassuallu sassaalliutigineqartarput? Peqqarniittorujuuvugut. Ima pingaartittorujuuara kalaalimernga assigiinngitsut pigisassat, soorlu massakkut uuma oqarutta, qerititsivitsinniippoq amerlanerpaat pilliutaasinnaasut, sapinngisamik katersortarpakka kalaalimernit. Amerlanerpaajupput qerititsinniittut kalaalimernit. Taava ullorsiussagaangatta immikkut poortortarpakka soorlu ullorsiutigalugu panip nalliunnissaanut aana siatassa ernit nalliunnissaat imaluunniit ullorsiornissatsinnut immikkut tamarmik allattorneqartarput ullormi tassani pilliutissat. Assigiinngiiaarsinnaasarput kisianni piffissaq kingulleq assorujuk aalisakkanut misileraanerit ingerlappara. Rigmor, kalaalimernit qanoq pissarsiarisarpigit? Kalaalimernit ammassaat, eqqarsaatigissaanni ammassaanni nammineq pilisarpugut. Ammassaat siatassa taavalu ammassaat panertut taakku nammineq piliarisarpugut. Taavalu aamma taassuma saniatigut eqaluit, eqalunniartarpugut nammineq. Taavalu aavartarluta tuttunniarluta. Taavalu qajaasat, kuannerit aamma nammineq. Maani tassami avannaaniittut kimmernat paarnat tamakku nammineq piliarisarpagut. Kisianni ukua Kujataani paarlaasseqatigiittarpugut aamma sapanertunik nassiussillunga taakku pisinnaanngisakkit imaluunniit maani piginngisagut taakkua paarlaasseqatigiittarpugut taavalu aamma Nuummi nalunngisatsinni aamma kapisillit assigisaallu aamma taakku paarlaasseqatigiissinnaallugit. Taassuma saniatigut qanoq qatannguteqarama aninga nukappi taassuma aalisakkanut annertoorujorujussuarmik taassuma tunisarpaatigut saarulliit, qeeqqat, suluppaakkat, tassa taakkuupput. Riimu, ullumikkununa suliunniarpitigut? Tassa Eqalu siuleraliarissavara. Taavalu puisikujaa siallugu naatsialerlugu, rødkålsalaatilerlugu sassaalliutigissavara taavalu kinguleqqiaralugu, kimmernami kinguleqqiaq. Ajornaqaaq. Pissanganaq. Suu. Eqaluit, tassa maani Ilulissani eqalunniasi imaluunniit? Qeqertarsuarmi akimut ikaarleq eqalunniartarpugut ukiut kingulliit. Tassanngaanniit pisarisarpagut. Kusagineruisigit taakanngaanneersut eqaluit? Ajunngillat aamma uani, Ilimana Tasiusamiinnissatsinnut uunga ituinnissatsinnut immaqa piffissaqarpallaarneq ajorpugut Miatsiami uunga ikaaginnartarpugut, Qeqertarsuup nuna taanna. Pissanganaq. Assummi aamma kusanarpoq aajuku eqaluutitit. Suu. Tassa eqaluttaarput tisareernikuuvoq una, errortulaaginnariarlugu massakkut akuussavara. Tassa sioraasat tarattullu. Sioraasat alussaat sisamat ilisimavakka taavalu tarattut alussaatit pingasut. Massakkut suliarissavara. Maaliulaaginnarlugu. Assut angalasarsimavusi piliniarlusi? Tassa aatsaat immaqa oqaruma ukioqqortusiartorlunga aatsaat nammineq pilinik imaalu aamma umiatsiaqaleriaratta nammineerluta pilinik ingerlattalernikuuarput immaqa ukiut isikkanik marluk matuma siorna aatsaat taamatut. Angajoqqaanni peqatigalugit, aningalu peqatigalugu tassani pilinerusarpugut. Kisianni massakkut ukiut kingulliit nammineq ingerlannerusarparput. Taava qaavatigut tassa uani diillit atorneqarput. Aap. Uani. Diillit. Nammineq aamma uanga aalajangiinnartarpakka qanoq ikatsigisinnaanersoq. Pilerluarpatit. Pilerluarlugu, ja. Taamaalinerani papiara atornerusarpara ila uunga imaattorlugu. Patitsinnissaanut. Aamma erruinermut allarut atorluarneqarsinnaavoq, paarilluarnerussammassuk. Matut patitseriarlugu. Taava. Ajornaqaaq kusanaq. Atagu. Suu. Kusanaq, kusanaq, Eqaluk kusanaq. Tassa Qeqertarsuup. Eqalua. Qeqertarsuup. Taamaaleriarlugit imatut inisseriarlugit. Faaginnguamik arlaannik ilisarpakka ujaqqamik patitsillugit imatut. Tassa imaappoq nillertumiissaaq imaak køleskabimiissinnaavoq imaluunniit nillataartumik. 24 tiimit ukua sioraasat tarattullu nammineq aakkiartortarput. Saattuaranngorlugu aggussavara. Assigiinngitsunngorlugu soorlu ullorsioraangatta uagut nerrioqqaanut iliinnartarpugut nammineq akoorusukkaat akuussavaat kisianni uani nammineq naatitani akuulaassavara taavalu dildressingi atorlugu. Timiusiat toastillu riisterlugit qaqortuliassartaatussuakka. Aap. Siullermik miseralernagu uanga ussilaalerpara. Aap. Takannaarnasoralutit. Takanna. Taali. Uanga miseralerlugu timiusialerlugu. Aap. Taanna dildressingi tulluaq. Eqalullu kusanaq, mamaq. Aali. Qujanarmi. Tulluartittartorujussuara Leqinut Tuttumut imaluunniit puisi Kujaanut una atussallunga aamma juullikkunni atorluarneqarsinnaasarpoq. Aap. Salaatigalugu. Tassagooq aamma tamakkua qungullit ilaa kaalit peqqinnartorsuusimagamik. Suu. Pingaartumik soorlu kræfteqarsimasunut. Akiuutissaqarsimasupilussuugamik. Assut qungulertortassuugut. Savigisaralu iluarisalaarluni. Saviinuna ikkittooq. Suu. Saamasoq savia. Aa. Atorniaraangakkit aamma ullut sioqqullugit sanareersinnaasarpakkukku isseri imaattorluarnerusarami. Aap. Ullut sioqqullugit suliaralugit pitsaasarput. Taakku. Taava appelsiina atortarpara akugalugu. Aap. Qaqqortarialersinnaagaluarpoq aamma anginerni qaqqortariarujussuit valnødder kisianni inuit ilaat sapertaramik qaqqortarissat. Aap. Uanga atorpallaarneq ajorpakka. Aap. Immaqa aamma nammineq qaqqortarissoqutigivallaanngeriarakkit immaqa oqaatigigaanni. Mamarisakka uanga. Aap. Taakku iluanni akuerisarpakka. Taamaattuliukulasarpit? Ullorsiorniartilluta annertunerusumik atortarput soorunami aamma neriartoqqusiniaraat kisianni. Aap. Piffissaq kingulleq taamaattuliukulasinnaasarput ingammik marluinnanngoratta meeqqagut, tamarmik ilinniariarlutik aallarnikuugamik kalaaliminertornerujussuanngornikuuvugut marluinnanngoriarluta. Aap. Tassa piareerpoq taamaalillutik. Kusanaq qalipaatai. Tassa massakkut avissaarput. Nerinissaanut. Riimu, tassa qanoq sivisutigisumik siannikuuviuk taanna? Una immaqa halvanden time tassa. Halvanden time. Ja, apeqqutaasarpoq angissusaa aamma. Aap. Suu. Puisi qanoq ittoruna taanna? Aana tassa baconi iluaniipput. Aap. Imatut isikkoqarpoq siareerluni. Ussertussaagakku. Qaa. Annikitsunnguamik avissiuk. Ussiisinniannga. Saa. Mikisunnguamik. Imaaleriarutta. Aap. Mamarnersaanik. Mamarnersaanik. Agguuppaanga. Baconnilerlugu. Qujan. Taava. Sialeriarlugu. Ja. Misera. Aamma saniatigut kimmernalerusukkukkit kimmernalersinnaavat. Pissanganaq. Nasavik. Ajunngilaq. Savilersortariaqanngilarluunniit aajuna. Pissanganaq, ussiisussara. Takannaarputit ilaa. Suu, takannaarpoq. Neqi kusanaq. Aqitsuarannguaq. Tassa kinisimareersimagami taanna aamma malunnartarpoq. Aap. Aqilisarami. Miseraalu tulluaqaluni. Puulukiminertaalu immaqa pisuullutik soorlu pujorsunnilaarluni ilaa. Assut aamma rødkålit tulluarput. Qanorli aamma ippassaq aamma sanasimasat ilaa. Ja, issera una. Appelsiinallu rødkålillu akulerunnera. Assorujussuaq mamaqaaq. Taali. Massakkut Kimmernat kinguleqqiarissavagut. Kimmernat Qasigiannguit Nunataannut kimmernartariartarpoq kisianni nalunngisakka Qasigiannguani aamma kimmernannik pissarsiorfigisinnaasarput. Taanna Qasiit kusanarput. Nunama kimmernai. Assut kusanarpoq. Qalaarteqqaartarpakka, qalaartilaariarlugit taava issigissuakka issia taava kinguleqqiarissavara. Taavalu uku paarnatai neqimut atorsinnaallugit. Qanoruna annertutigisumik imilerpigit? Literi missaa, 250 missaa immaqa kimmernat. Taava literi missaa, imaluunniit 2 literi imeq atorneqarsinnaalluni. Neriuppineq-saafti atorneqarsinnaavoq. Kisianni uanga massakkut atussavara iipilitsiusi mamassusaanut aamma tulluartillugu. Sunaaffa. Tassa qallaserpata iipilitsiusimik akullugu. Issigereerunik uumap qajua tassa kimmernap qajua kinguleraliarissavara. Immaqa taamatut oqaatigigaanni. Taava qanoq sivisutigisumik qalaartissuit? Tassa peqqutaappoq qanoq qalajatiginersoq. Suu, uani sequmillugu tassami issera peerluarlugu taamatut immaqa oqaatigigaanni. Tassa ikinngutsinninngaanniit taanna Qasigiarmiut pissarsiarinikuuara. Ukiullu kingulliit sanasarlugit ingammik ullorsiorniartilluni amerlasuunillu qaaqqusiniarluni annertoorujunngorsinnaasarami atorluartartorujussuuarput. Aamma taassuma saniatigut paarnat atorneqarsinnaapput, kingutaarnat aamma kuannerit. Uku kimmernat qalipaateqarnikkaarujussuugamik, qalipaataa atorlugu immaqa kingulera tunguusangajaasinnaavoq. Imaluunniit pinkingajaasinnaalluni. Aappalualaarluniluunniit. Pissanganaq qanoq qalipaateqassanersoq takussallutigu. Suu. Taava tassa taamatut qaararlugit issera aniatillugu qallaserpata taava sioraasalertarpata. Ja, sioraasalertarput, 250 missaa uku seernartuugamik. Suu. Taamaammat sioraasalilaarsinnaasarput kisianni aamma vaniljasukkut atortarpakka. Taava uanga nammineq mamassusaa uku sukkoqarpallaartinnagit imaattortarput. Taamaaleraangakkit kartoffelmelinik kinersaasertarpoq. Tassa qalannerani nilloriartornermini issoriartortarpoq. Taava uku paarnataa neqinut atugassat vaniljasukkulerlugit aamma sioraasalerlugit. Taakku aalatiinnarlugit nillorserlugit aamma atortarput. Riimu, tassa qalaartikkamigit taakkua kimmernat. Qalaartikkamigit taavalu suigimmaannaa? Uku kimmernat tassa kingutai imaluunniit paarnatai aajukua. Vaniljasukkulerlugit sioraasalerlugit. Neqinut atorneqarsinnaasut. Aamma kisianni massakkut puisikujaanut rødkål salaatinut atussavakka. Ila. Taava tassa aajuna issera nakkartitat, ila. Taavalu. Tassaana kinguleraassinnaasoq vaniljasukkulerlugu imaluunniit biskeflødelerlugu atorneqarsinnaavoq. Imaluunniit nerineqarsinnaavoq. Qalipaataa kusanaq. Qalipaataa ataannassanerpa? Ja. Kinguleqqiuk massakkut ussilerpara. Tassa kimmernat isserat nakkartitaq. Cremelilaarlugu aammagooq immuup qalipaanik biskeflødemik aamma pilerneqarsinnaavoq. Taanna aamma ajornaqaaq, nalissaqanngilaq. Ilummut noqippoq. Naggataaq. Tassa taanna oqaluttuassarpassuaqartarpoq. Kaffisortitsiniaraangatta peqanngikkaangat maqaasineqartarpoq. Kinguleqqiulissut. Suu. Tassa nerisassat sassaalliutigineqartut ullumikkut Tassaappoq Eqaluk Gravingaq. Puisillu Kujaa Siataq. Rødkålinik, appelsiinartalinnik illulerlugu kiisalu kimmernat, kinguleqqiutiliap issingerneri taakkua ima tangii aamma akuullutik kiisalu naatsiiat kuanneqarlutillu sesamfrøinik nakkalatsitat, Timiusiorfikkut sikatat. Kinguleqqiullu aamma taanna mamarluinnartoq kimmernaq. Alutornaqaat nerisassiatit, Riimu, qujanarujussuaq. Uattaaq qujanaq. Nuannivippoq. Tassa aamma KNR-ip nittartagaani Riimup nerisassiaasa qanoq suliarineqarnerat opskriftitaa atuarneqarsinnaajumaarpoq. Qujanaq isiginnaarassi. Aallakaatitassiaq aallakaatinneqareerpoq Stark, L Plus, Nukissiorfiit aammalu Hotel Arctic suleqatigalugit.